Tini chwng o dipor jorao GB Hospital o chini masa flu warrior bo kaisa samung khaina thangtini maini machine bai bo dukhumani yak bini ordek khaksa choi thangkha, omo doctor rokno sasui ma khika omo further infection wngya twi hinwi. Hinkhe bono chwng phaiwi kisa financial help khaiphikha. O ghotna wngmani 5-6 din hai kakha, kintu chwng miya khobor mano. Miya khobor mamo loge logeno chini yang chairman tai chwng hai oro kisa misa chuba phaikha, tai further treatment ni bagwi bono jeswk nangsak chwng TTAADC haphangni hoite bo chubanai bwskang salo. Kami boro bini? Bini kami hwnkhe Joyram Modi kami. Bwrwichwk bazar gana. Yak tongnai ni mung? Ashok Kumar Debbarma. Emne bo kaijajak da? Kaijajak. Boyos kono. Boyos motamuti 45, ha? Samung khainai borok. Samung khainai borok. Bini nukhung bwrwi hai khe hamjaknai, bwrwi hai khe nukhung cholinai. Omo tabuk chwng local ni hoite tomo khaiman nainai. Bini family no chwng teibo bwskang salo bahai khe chubai man. Bini bahai khe income khairi man, ba bo bahai khe bini o yak koso phano bahai khe bo bini family chalokman chwng bwskang salo nainai bono tamo khaiman khaimaya. Chwng to nukha, ADC haphang phaimani yagulo lukurokno kwbangma abo hai khe ADC haphang chubamani. Phiyaba bini ta